Yeɛni, s tagi i s-id-ittruḥun lieutenant, les capitaines fell-as. Ttawin-d ar dagi, s tigi s-id-zeggiren ar dagi. Akka. Ass-agi ad tesmektiḍ mliḥ, yeɛni. Tesmektiḍ mliḥ, imi ruḥen-aɣ merra. Aṭas n ccuhada. Aṭas ayagi-nni. Aṭas ayagi. Ad ten-yerḥem Rebbi. Fell-asen yeɛfu Rebbi. Keččini d amjahed? Xedmeɣ d amusebbel. Xedmeɣ d amusebbel. D amusebbel. Acu, mbeɛd ruḥeɣ ɣer Fransa. Ruḥeɣ ɣer Fransa 59, mi d-deg l'opération Jimad ar dagi, ruḥeɣ ɣer Fransa. D acu n tedyant akk qerriḥen i k-id-yesmektayen dagi? Depuis kan i aɣ-teḥbes dagi, di 57, 58, 59, iḥres lḥal mliḥ dagini. Ḥersen-aɣ mliḥ dagini. Nekkni tadyant qerriḥen, la bataille akkagi, teẓriḍ, yeɛni tḍur taddart mliḥ, mliḥ deg teswiɛt-nni, tzemreḍ akka ad d-tefkeḍ cwiṭ akkagi. 57, 59. La bataille, c'est-à-dire, tḍurr-iken. Ayen yeḍran, tadyant tqerriḥt akter tiyaḍ. Asmi tella lkad-agi-ni, tḍurr-aɣ mliḥ. Tḍurr-aɣ mliḥ. Tḍurr imdanen, tezla-ten. Tettawi-ten ar yiwet n lmaɛiṣra dagini. Anda lkanun dagi? Lkan dagi, dagi teqqimeḍ dagi. Dagi, ssaḥa-agi. Dagini, ttawin-ten ɣef 4 tmeddit, zellun-ten. Llan wid yeggisni d win n leslaḥ. Yiwen am Ɛmer At Ɛejjuṭ, fell-as yeɛfu Rebbi. N dagi? N dagi. Wwin-t ad t-zlun, neɣ ad t-nɣen s rṣas, akka ara d-nini. Yewweḍ ar dinna, tɛeggeḍ d 12. Mi tɛeggeḍ 12, ɛeddan ad feḍren, yexdem akkagini, yefsi iman-is s ufus-is, iddem-d tafḍist, yewwet yiwen uɛeskriw, yelḥeq-it uqerruy, ikkes-as leslaḥ-is, yerwel. Tebɛen. Yerwel, yekcem ar lmaki. Fehmeḍ? Yekcem ar lmaki, yexdem ayen mi yezmer, ɛla kulli ḥal, yemmut d amjahed, fell-as yeɛfu Rebbi. Ata ur nmeqqel-ik. Ccahid amezwaru i yeɣlin dagi, ma tecfiḍ-as? Ccahid amezwaru akk ya? Ma tecfiḍ-as dagi, yeɛni, ccahid i yeffɣen akk s adrar, yeɛni, dagi, ɣur wagi. Ccahid amezwaru akk din. Lmulud At Ferkan. Lmulud, arja, yeffeɣ wagini, yella. Wihin i d amezwaru. Yella wagi, yella Ḥmed Imeṣbaḥen, ihedder d Ɛmiruc, Allah yerḥem. Llan des anciens iheddren d Ɛmiruc. Keččini d amjahed? Nekkini? D amusebbel. Nekkini d asifi. Nekkini ẓriɣ d-iniɣ, tedduɣ yid-sen ḥaqiqan. Yeɛni, sɛeddaɣ lekka. Imezdaɣ akk n tuddar juhden. Anɛam. Gar win yesɛan lekwaɣeḍ d win ur nesɛi wara. Nekkini smaḥ s dderda kina hedreɣ, nekkini akina hedreɣ deg Unitizi. Ṭṭfen-aɣ-d deg Uqajdam, di yiwet lɣaba, bac ad nerwel, nerra-d ar Igraɛwen, ṭṭfen-aɣ dinna. Deg Igraɛwen. Ṣubben-aɣ ɣer Ẓrut Uɛemran, nerfed ifassen-nneɣ akkagi, mwaten dinna. Nɣan-asen yiwen dinna, weddɛen-d sin medden, weddɛen-d yiwen Lmulud Ḥemmu, bac ur yettekken akk tmurt-iw, ah. Weddɛen-d Lmulud Ḥemmu, nnan-as, yenna-yas lieutenant-nni, ruḥ awi-d leslaḥ-is. Iqelleb, yenna-yas, a monsieur, il n'y a rien. Yenna-yas, yuɣal yerra-t. Yenna-yas, feu charge. Yenna-yas, ulac. Yexdem akkagini, yenna-yas, uɣal. Yudda yiwen, Munat Muḥend, mmi-s Gujit, mmi-s Gujit, isem-is akken d ufan, Muḥend Ṭaher, fell-as yeɛfu Rebbi. Yudda-t, yenna-yas, ruḥ awi-d leslaḥ-is, iruḥ ad d-yawi leslaḥ-is, yufa ulac, yenna-yas, a monsieur, il n'y a rien, yenna-yas, feu, nɣan-t. Wwin-aɣ-d ssinna, armi d At Ɛziz, nerfed ifassen-nneɣ, ugin-aɣ ǧǧen di Ẓrut Uɛemran daxel n wasif, ugin-aɣ ǧǧen ad nsew, armi d At Ɛziz. Deg At Ɛziz, sɛeddan-aɣ-d ssinna, armi d tiɣilt At Ɛmara, neqqim dinna, ɛussen dinna, ɛussen dinna, ma tali lɛessa, taddart-agi n Mzeggen d At Ɛziz, qqaren-asen Ibayyuɛen, ttɛassan dagini Iṛumyen, tfehmeḍ? Lɛesker. Ttɛassan lɛesker dinna. Alors, wwin-aɣ ɣer Ugni Tizi, asmi wwin ɣer Ugni Tizi, di 780 yid-neɣ. Mmuten 700, neggra-d di 80 yid-neɣ. Neggra-d di 80. Wid i lliɣ merra, ttaɣen akk ipuṛsyunen. Ttaɣen akk-it. Nekkini, win mi wwḍeɣ deg-sen ad as-d-iniɣ, ass abrid amezwaru ḥaqiqa, qqaren-iyi-d iyyaɣ, taggara-agi nnan-d ifut. Fehmeḍ, nnan-d ifut lḥal. Alors, dinna, n tama n tasa, lmadda-w ceɛlen-aɣ times, akkagi, ceɛlen-aɣ times, kksen-aɣ itrukuyen ɣef yiɛrar-nneɣ. Dagi, lemqam agufla. Dihin, lemqam-nni. Ceɛlen-aɣ times dinna. Mačči ɣas kunwi, Llan ula lǧiha-ina, llan Illulen merra. Akk, akk, lǧiha-agi. Hat Yilliten merra, hat yani, akk merra lǧiha-agi. Kan mazal 20 yum usawen. Waḥed akken 18, 20 yum. Akka. Min sɛeddiɣ 20 sna n lḥebs, ur sɛeddiɣ ara 10 yum dinna. D acu i ntess, d aman n tasa. Nessakar deg yiḍ. Ceɛlen-aɣ times. Acḥal yid-wen i teqqimem i teddrem? Di 780. Acḥal i teddrem? Negra di 80 yid-neɣ. 80? 80 yid-neɣ. 700. 700. Da furṣa, furṣa, ad d-iffeɣ wetwaṭ deg imi-k. Ad d-iffeɣ wetwaṭ deg imi-k. Ad tettetteḍ akal, ad d-iɣli wetwaṭ. Mazal ur tettmettateḍ ara. Asmi ara d-ɣlint twekkiwin timeqqranin, ad temmteḍ, ad truḥeḍ. Yumayen tlata ad truḥeḍ. Asmi, ruḥ, ruḥ, ruḥ. Asmi yebɣa Rebbi lɛalamin, qelɛent tlawin syagini, qelɛent tlawin, wwint-ten iyeddiden n waman. Wwint-ten iyeddiden lweqt-nni, ruḥ-ten, ad ɛeddit-aɣ tefket aman, ad ẓẓmen fell-as lɛesker, ad t-wten s la crosse. Ad t-wten s la crosse. Asmi ifurṣ-it s lqewwa, ṣṣubit-aɣ, ṣṣubit-aɣ ad neffeɣ-d, mi nenḍer, ur neẓri ara anda nella, s wagad d-iqqimen. Llan agad yeswan deg ubrid, armi rwan mmuten. Hma. Alors, kra xedmen merra, ass-agi, ass-agi-ni, yeddu-d lweqt, yeddu-d lweqt, qqaren-ak, ur texdimeḍ ara. Amek ur texdimeḍ ara? D nutni i ixedmen, mačči d nutni. D nekkni i ixedmen, d nekkni i yessufrin, nekkni i nefka idammen-nneɣ. Nečča akal, neswa aman n tasa, yeḥka-asen deg Illul, deg Ɛeẓẓug, nnan d Ɛmer, nesla awal-agi deg Illul, teḍra tmacahut-agi. Teḍra tmacahut-agi, ugin ad tt-id-inin, yuli-d leprifi d lwali, dihin ad asen-d-ḥkuɣ, ad tedduɣ ibayuɛen-nsen. Deg wayen yellan, ad s-iniɣ yiwen flan, flan ben flan. Ad sen-t-id-ḥesbeɣ. Ugin ttḥellilen-iyi. Ass aneggaru, ur yi-xeddmen ara lekwaɣeḍ nekkini. Amek ur yi-xeddmen ara lekwaɣeḍ? Widak-nni i ixeddmen, i yelliɣ akken zwareɣ-ten ar da ttaɣen iṣurdiyen. Amek? Ur ttnadin ara, ur ẓrin ara, ur ẓrin ara anwa i d axabit, anwa i d argaz ɣef tmurt-is. Aṭas umi teḍra akka, ha? Keččini deg tmurt n Leqbayel, aṭas i yellan. Ulac menhem ad nehḍer. Aṭas i yellan. Ulac menhem ad nehḍer, argaz lɛali. Tura, aṭas i yellan akka, mačči ɣas. Xemmen lɣaluṭa. Xemmen lɣaluṭa di tmurt-nneɣ. Tura. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ad k-d-iniɣ tanemmirt-inek. Ɣer Rebbi, ur ttruḥu ara leɛtab-is. Fehmeḍ? Lǧihad n ṣṣeḥ ɣer Rebbi. Ncallah. Ncallah. Sufri. Ur nebɣi ara ad nseddu akka, akka neɣ akka.